Welcome to today Fresh Manna, Euthanasia, Psalm 139 verses 13 to 16. True, true, na you make my mind and my heart. Na you arrange me for my mama belle. I go thank you because the things wey you dey do dey wonderful and they dey surprise me. You know me well well. My bones no hide from you. Even when you make me for secret, come put me for earth, you dey see me when I dey my mama belle. All the day when I go live, dem don write am for your book, even before dem born me. Euthanasia na big English word wey mean say person wan kill himself by another person hand because say dem dey suffer, but na still murder e be. The way Bible talk am about life and death don show us better way to reason. To use hand cause person make e die, e no good. But na so e be, you must see say some people dey even dey use medicine to keep person alive, even when the body don dey tired and weak naturally. Na God give life, and God na him know how him go take start am and end am. If person use him hand end him own life, na like say him dey tell God say, you make mistake wey you make me. Say God dey wrong and God no get control over your life, and say God no fit change anything. So the person now want to find better place when he sure say, when he thinks na better place to comot for this earth go there. For Genesis 4, God curse Cain because he kill him brother Abel, but he still put sign for Cain head say nobody go fit kill am. And God come yarn promise say he go punish anybody wey try. Bible clear say na God hand life and death dey, as we see for Acts 17:28 and Psalm 36 verse 9. Euthanasia mean to end life, person life, because say dem dey in pain or dey wahala. E fit mean say person die by im own choice or another person own choice. Dem fit call am death by dignity, mercy killing, assisted suicide or dying, or death selection. But Exodus 20:13 warn us say make we no kill. This verse na the main Christian thing wey we dey reason say e no good make you end person life by your hand or by another person hand, even if the person dey suffer. For God eye, life get plenty value. Because of this, God no like make any person kill another person or him own self. If you see 1 John 3:15, e say whoever hate him brother, that person na already murderer. Any murderer no go enter eternal life except if dem come really repent. God no dey stay for person heart when hatred full. People for Bible wey suffer well well, wey get disease, dem for reason say make dem kill themselves, abi? But dem no do am. Imagine say dem born dem for this time wey we dey so. Job, the woman wey get issue of blood, the sick people and the lame people for Jesus time, all of them need help, and all of them for choose to kill themselves, but dem no do that one. God get him time and order to end life and to begin new one. But euthanasia dey fight God control for creation. Na God mark how many days we go fit live for this earth, as him tell us for verse 16. Death no dey surely to reach anybody except God don design am, as Psalm 89 verse 48 talk. So if person do euthanasia, na murder him don do so. Make every believer learn matter of life and death for God's hand. We no fit own life. Na pure gift from God. Nobody get power to control am when to live and when to die. Na only God get that power, according to Ecclesiastes chapter 8 verse 8. Na God hand life dey, no be individual or society. Na him gracious work to create and maintain and to care for everything wey dey alive. Because whether you be pikin o, you be young man or old man, na God dey look over you all through that season, as we see for Job 14:5. Someone fit talk say, I wan die because life dey hard. But how you know say where you dey go, e dey better than where you dey so? Na hell or heaven na you dey go? Nobody get the right to take wetin no be their own, because that na stealing. E normal to want to hold life. You no want to rush to die. But why person go come use your own hand, come end your own life just because, as Hebrew 9:27 talk am say everybody go die one day anyway? Ecclesiastes 7:14 talk say sometimes God dey allow person to suffer long before death, other times very short. Nobody like wahala, but that one no make am right to end the person life, as death go still come naturally when the time come. E no matter where you dey, whether life too hard or you don tire for life, make you no think am say you go take your hand take your life wey no belong to you. Life dey special. E dey special to God. Make you sef cherish am, because e cost God him pikin life. Make you come ask yourself this reflection question: wetin be your own mind about suicide matter? Na something wey you fit ever do? Why? You dey feel say better place dey wait for you for people wey use their own hand take kill themselves? If person wan die, How you go encourage am or to help am make e no do so? You fit think say church go fit do more to stop this issue and to raise more awareness for am. Whatever you think, make your prayer come, make Baba God wey give life, abeg help me always to remember say life na big thing wey make Jesus give him own life. Make nothing ever push me to come go before my time or to set somebody else off. In Jesus' name na I ask. Amen. We dey invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to do the work of the gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact. Or sow a financial seed into the ministry to help us fit reach more people for Christ. Or you fit follow us for our Fresh Manna channel. For Telegram, na Fresh M Vivo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference. So together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.